Memancing nilem batu di sungai yang berarus deras adalah sebuah seni. Ini bukan sekadar memancing, melainkan adu kecerdasan dan kecepatan tangan melawan ikan yang sangat lincah. Joran melengkung sempurna. Perlawanan nilem batu di arus deras terasa 2 kali lipat lebih kuat dari ukurannya. Ikan ini memanfaatkan arus air untuk memberi beban tambahan. Karakteristik saat terpancing. Sambaran cepat, nilem memiliki kebiasaan mencicipi umpan dengan sangat cepat. Refleks pemancing harus sangat sigap. Petarung arus, saat terkena kail, nilem batu tidak akan langsung menyerah. Ia akan berusaha lari mengikuti arus atau masuk ke sela-sela batu untuk memutuskan senar.